òní lọ́jọ́ bí ẹ Rọ̀ṣídátù. òní lọ́jọ́ bí ẹ Rọ̀ṣídátù o. òní lọ́jọ́ bí ẹ Ọmọwùmí mi. òní lọ́jọ́ bí ẹ Rọ̀ṣídátù o. ó sì máa ṣàmọ́dún o. àmín. ọmọ Làbákẹ́ Ọlọ́run Tóyìn o. àmín. Oyin Kọ́sọ́lá wa ṣàmọ́dún o. àmín. òní lọ́jọ́ bí ẹ Ajá Rọ̀ṣídátù. Rọ̀ṣídátù Ọlọ́run Tóyìn Ọmọwùmí Làbákẹ́. ìgbọ́dún ọdún kan ní lágbára Ọlọ́run ọba ṣe. ọmọ wọn nílé mọ́ọ̀gùn ọ̀la níwò lọ́dọ̀ wọn bá. ọmọ tẹ́ nígbọ́lá ọmọ bá tẹ́ lúmẹ́rẹ́. Ajá Rọ̀ṣídátù Tóyìn kò pẹ́ láyé. mo kí ẹ congratulations Rọ̀ṣídátù mi. congratulations Rọ̀ṣídátù mi. pàpẹ́ láyé tó bá wà láwọ̀ Ọlọ́run. Rọ̀ṣídátù mi. ọmọ ara Kárásídátù ọmọ onígbẹ̀dù aṣíwájú. ẹrù lé wọn kì í jó gbẹ̀dù. ẹ̀rí wọn fà lágbolé wọn kì í pẹ́sẹ̀ gbẹ̀dù dà. ọmọ bíbí inú àràká ni ó jó gbẹ̀dù là. Rọ̀ṣídátù ní ilé wọn ni. congratulations Rọ̀ṣídátù wà pẹ́ láyé. ọmọ Abẹ́kẹ́ Básírátù mi. màmá lálùbáríkà. màmá mi ní kí ẹ Ajá Básírá. wọ́n ní Rọ̀ṣídátù wá sọ́pọ̀ ọdún láyé. màmá Muhammadu Saliu mi. Olúwaṣẹ́gun ọmọ tó gbọ́ láhàn. Àkànní mi Saliu ó ní kínkì ẹ. ó ní mọ́mì wà pẹ́ láyé. báńkì bíbí Táyọ̀mí Àkànkí Adé olórí ẹbí. Ìyá Ìbàdàn ní kí ẹ. bíbí Táyọ̀ Àkànkẹ́ tíá. Àlàkí Ọlọ́run tó bùn mi. ìyá kan náà ní kí ẹ. òun pẹ̀lú Káfáyàtù Àníkẹ́ Ẹ̀ngàdé. wọ́n ní kínkí ẹ Rọ̀ṣídá. àtàjọ kí Àmínátù pẹ̀lú Súlíkà lẹ́ni mi Àlàní. òun náà ní kí ẹ. pẹ̀lú Látífátù bébí. Ajá Rọ̀ṣídátù o. Rọ̀ṣídátù o. Láìdé ní hùn kí ẹ. Rọ̀ṣídátù o. Láìdé bàbá ní Sọ́díkì wọ́n ní ń bá wọn kí ẹ. Aláàjì Rọ́kì Líádì ọ̀jọ̀gbọ́n ní ń bá wọn kí ẹ. Àtàlájì Dáúdà ọmọ Abímọ́tàmí. Aláàjì Adé ọ̀jẹ̀ wọ́n ní ń bá wọn kí ẹ. Rọ̀ṣídátù o. Rọ̀ṣídátù o. gbogbo wọn ní gbọ́dún ọdún kan ní. Rọ̀ṣídátù o. gbogbo ọmọ pátápátá látọrí Sùlíyàtù Àyọ̀ká Adé oníkìkìyà Sùlíyà Olúwaṣínà Tọ́ìbù àti Mọ̀dínátù mi. Àjọkẹ́ mi Mọ̀dínà. òun pẹ̀lú Tájúdà mi tó bọ́ lọ́hùn dúró. Àjọkẹ́ mi Tàwákà o. àtàdùn nínú Físàtù. Àṣàkẹ́ mi Kàúsàrà. gbogbo wọn ní kí ẹ wá sọ́pọ̀ ọdún láyé. Alájí Àwíṣẹ́ Àgòrò gbogbo Òkìrè. Ájì Àwíṣẹ́ ní kí ẹ. òun pẹ̀lú Mariam mi. màmá ti retí Ọlọ́run wọ́n ní báwọn kí ẹ Rọ̀ṣídá. bí Ọlámíta Yẹ̀wò wọ́n ní kínkín Rọ̀ṣídátù wá sọ́pọ̀ ọdún láyé. Rọ̀ṣídá congratulations o. Rọ̀ṣídátù o. ìgbọ́dún ọdún kan ní. Rọ̀ṣídátù o. òní lọ́jọ́ bí